Ilmend n wass aɣelnaw unaẓur i d-yettilin kul seggas i 8 yunyu i tmurt n Lezzayer, tella-d yiwet n tmeɣra deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ass n ssebt, ideg wid iḥeḍren rran-as tajmilt i Crif Xeddam, yettwassnen s waṭas n ccna d lmusiqa yelhan i d-yeǧǧa imi yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 26 n yennayer 2012. Tajmilt-agi ḥeḍren-tt-id twacult n Crif Xeddam, gar-asen mmi-s Ṣaleḥ, d waṭas inaẓuren, gar-asen Newwara, yakk d wid tt-ittḥibbin, gar-asen wid ittawin isefra am umedyaz-agi i d-ttwalim. Ǧǧiɣ-d amkan-ik d akur, xedmen-iyi ɣef annar. Mbeɛd mi d-slan wid iḥeḍren yiwet n taɣect s usaru neɣ clip, ideg i d-rran wid d-icnan tajmilt i Crif Xeddam akked inaẓuren merra, yefka-d kra n wawalen mmi-s Ṣaleḥ ɣef baba-s, ad t-id-nsel. En tant que père, yella am lwaldin n Leqbayel, sseḥraṣen akken dderya-nsen tesɛu ttrebga yelhan, akken ad ɣren, akken ad ẓewren di ddunit-nsen, wakken ad d-ilin, yeɛni, lɛibad igerrzen gar wiyaḍ. Neqqar nekkni afennan yettɛic deg lfenn-is, c'est tout un monde. Donc, tikwal ad k-ixaṣ, tikwal ad yili zdat-k, mais akken yebɣu yili lḥal, même en tant qu'enfant, c'est-à-dire balak ur nezmer ad k-yini baba-k, neɣ yeqqim akka lweqt i teḥwaǧeḍ. Walakin, on peut dire que c'est pour la bonne cause. La salle-agi, justement, tesmektay-iyi-d une série de trois galas yettwaxedmen, je pense, en 92, 92. Il y avait à l'époque, ad t-yerḥem Rebbi, le chef d'orchestre, Chérif Qurṭbi. Et je me souviens qu'il était très ému parce qu'à un moment donné, yeḥbes l'orchestre, yeḥbes l'artiste, et c'était le public qui chantait. Donc il y avait une symbiose, justement, l'artiste et son public, en fin de compte, ne font qu'une seule personne. Mbeɛd ayagi, d Mass Ɛli Hali i yecnan taɣect-nni meɛrufen, Yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, i s-isersen abernus, symboliquement akken qqaren, i mmi-s n Crif Xeddam, i d-iḥḍer diɣenni Mass Weld Ɛli Lhadi, anemhal deg yidles n lwilaya n Tizi Uzzu. Abernus n sser d lḥerma i yersen Ṣaleḥ Xeddam, mmi-s n Dda Crif, s lferḥ d ameqqran. Dayagi tuli d Newwara, akka d-tettwalim, u tenna-d ula d nettat awal-is ɣef Crif Xeddam. D acu ara d-iniɣ? Dda Crif Xeddam, zemreɣ ad d-iniɣ, irebba-yi-d d ababat, d arfiq n lxedma. Yesseḥfeḍ-iyi ayen ur zmireɣ ara ad ḥefḍeɣ tura. Lukan mačči d netta, ass-agi ahat mačči dagi ay lliɣ. Yid-wen. Ad k-weṣṣiɣ a mmi ɛzizen. Amedyaz-agi-nni yenna, ad s-id-nsel. Semmeɣ lkanun d ayen ixsi, zik ɣur-s i t-id-nḥekku. Mi iɣab umɣar azemni, ur aɣ-d-inin macahu. Teqqur tɛawint n ttgani, si nqubel ṣṣmayem unebdu. Lemmer mačči d keččini, taqbaylit ad ɣ-tt-nettu. Lemmer mačči d keččini, taqbaylit ad ɣ-tt-nettu. Tanemmirt-nwen. Ad d-nesmekti kan, Crif Xeddam ilul ass amenzu n yennayer 1927 i taddart At Bumesɛud di tɣiwant Imsuḥal. Yeɣra i zzawiya n At Buǧellil, Rrif n Tezmalt, u yebda lxedma 12 sna di leɛmer-is i Wad Semmar, rrif n temdint n Lezzayer. Mbeɛd imi iruḥ ar Fransa ad yexdem dinna, yebda leqraya n lmusiqa, u yebda ccna s taɣect Yelli-s n tmurt-iw. Taɣect Yelli-s n tmurt-iw i d-tebɛent tiyaḍ, akken ma llant ḥlawit, am Bgayet telha, S yisem-im a Ǧerǧira, Xir ajellab n tmurt-iw, d tiyaḍ nniḍen. Yexdem aṭas di ṛṛadyu tis snat. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 26 di yennayer 2012, u yenḍel i tmeqbert taddart-is, At Bumesɛud, ad t-irḥem Rebbi. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.